Là-haut, sur la colline, près de la chapelle, je contemple le quartier de mon enfance et ses ruelles. Bâti en dehors du village, sur une ancienne propriété, il est toujours là, blotti à mes pieds, avec son building, ses petites maisons fleuries, son stade, sa cave coopérative et sa distillerie. Le coucher de soleil scintille de mille feux. Assis sur une pierre, lentement je ferme les yeux. Une brise légère caresse mon visage. Dans ma tête défile alors un tourbillon d'images. Je deviens spectateur sans le vouloir de ce vieux film en blanc et noir. Je revois ce gamin turbulent et joyeux que j'étais, jouer, rire et crier avec tous les enfants du quartier. Parfois, j'entendais hurler la sirène de la Comme du Sceau. C'était Salsigne qui libérait ses forçats du boulot. Papa, au volant de sa 4 chevaux bleu marine, rentrait fatigué d'une dure journée à l'usine. À 2 pas de mon quartier, il y avait le petit chemin. Les jeudis après-midi, je l'empruntais avec mes copains. Loin des voisins et de l'autorité parentale, on bénéficiait d'une liberté totale. La campagne et les collines étaient nos lieux d'aventure. On construisait des cabanes dans un coin de verdure. L'été, un concert de cigales animait le petit bois de pin. Leurs chants égayaient le lotissement tôt le matin. Le soleil régnait à maître absolu dans le bleu du ciel. Les après-midi, on partait se baigner dans leur bielle. Sur la placette de mon quartier, après la baignade, je jouais à la pétanque avec mes camarades. Parfois, on achetait des glaces à l'épicerie du quartier, tenues par Antoine, espagnol réfugié, ou des bonbons, des caramels, des chewing-gums. On faisait même remplir le pot au lait en aluminium. Je me souviens, il avait un drôle d'accent, notre épicier, un savant mélange d'espagnol et de français. Le soir, après manger, nos familles se regroupaient devant la porte pour prendre le frais et discuter. Nos jeux de gosses perçaient le calme de ces douces nuits. On passait beaucoup de temps ensemble. On était unis. Elles étaient vraiment chouettes nos soirées d'antan. On était naïfs et insouciants, mais on vivait de bons moments. Dans le champ à proximité, chantaient criquets et grillons. Sous l'éclairage public, dansaient insectes et papillons. Vers luisants et hérissons affûtait notre curiosité. Il suffisait de pas grand-chose pour nous amuser. On n'avait rien, on inventait tout, on créait des jeux. Mais qu'est-ce qu'on était heureux. À l'automne, les hirondelles se posaient sur les fils électriques. Elles préparaient leur départ vers les pays d'Afrique. Les vacances d'été finies, je reprenais le chemin de l'école. Dans la vigne toute proche, se formait une colle. Terminaient les soirées entre voisins, les jeux avec les copains. Le quartier retrouvait sa quiétude jusqu'à l'été prochain. Le temps s'écoulait comme l'eau claire d'un torrent. Mon enfance s'éloignait au rythme des printemps. 40 ans ont passé. L'heure de la retraite a sonné. Me voilà à nouveau revenu dans mon village à jamais. J'ai revu le quartier de mon enfance et ses environs, la placette, le petit chemin et mon ancienne maison. Dans le jardin, un bambin s'amusait avec un bout de bois, comme je le faisais moi aussi autrefois. À 2 pas de là, j'ai aperçu un ancien voisin. Je l'ai salué, il ne m'a pas reconnu. J'ai tracé mon chemin. Hélas, beaucoup ne sont plus. La vie a dispersé les autres. De nouvelles familles sont venues, différentes des nôtres. Les enfants ne jouent plus comme nous dans la rue. Depuis longtemps déjà, la petite épicerie a disparu. La placette est devenue un parking permanent. Il n'y a plus d'âme dans ce quartier, plus d'élan. Naguère si joyeux, si bruyant, rempli de vie. Il s'appelle toujours Joliot-Curie.